বিপুল পরিমাণ বাংলা চোলাই মদ জব্দ করেছে বর্ডার গার্ড বাংলাদেশ। এ সময় বিজিবির ধাওয়ায় কয়েকজন পালিয়ে গেলেও একজনকে আটক করা হয়েছে। Endilla óile Bormar zasé duwá fulic ofisar ar uggúa zasé militeri. Itará zasé Bangladecór mazé iligeli goillé de híyanolla bóli Bangladecór border guard ókkol asé. Bangladecór hókumotor torfóttu arrest goijjé itará tin zonoré. কক্সবাজারের উখিয়া উপজেলার মরিচ্যা পাগলির বিল সড়কে অভিযান চালিয়ে বিপুল পরিমাণ বাংলা চোলাই মদ জব্দ করেছে বর্ডার গার্ড বাংলাদেশ। এ সময় বিজিবির ধাওয়ায় কয়েকজন পালিয়ে গেলেও একজনকে আটক করা হয়েছে। স্থানীয় সূত্রে জানা যায়, নাইক্ষ্যংছড়ি উপজেলার সোনাইছড়ি ইউনিয়নের জুমকুলাপাড়া এলাকার কয়েকজন মারমা বাসিন্দা বস্তাভর্তি বাংলা চোলাই মদ কক্সবাজারের দিকে নিয়ে যাচ্ছিলেন। গোপন সংবাদের ভিত্তিতে বিজিবি অভিযান চালালে তারা পালানোর চেষ্টা করেন। এ সময় কয়েকজনকে আটক করা সম্ভব হলেও অন্যরা ঘটনাস্থল থেকে পালিয়ে যান। ঘটনাস্থলের ভিডিওতে বস্তাভর্তি বিপুল পরিমাণ বাংলা মদ দেখা গেছে। তবে জব্দ হওয়া মদের পরিমাণ এবং আটক ব্যক্তির পরিচয় তাৎক্ষণিকভাবে জানা যায়নি। এ বিষয়ে বিজিবির পক্ষ থেকে আনুষ্ঠানিক বক্তব্য পাওয়া গেলে তা পরবর্তীতে জানানো হবে। ওরা তো জুমখোলা থেকে ওরা। ওরা জুমখোলা থেকে? হ্যাঁ। কোথায় গেছে তো? তারা জুমখোলা পাড়া থেকে কক্সবাজারে যাচ্ছে তো? হ্যাঁ। Eçé sóbir mazé tinnúa dhoóñr dhoóñr zalon dekór. Endilla óile Bormar zasé duwá fulic ofisar ar uggúa zasé militeri. Itará zasé Bangladecór mazé iligeli goillé de híyanolla bóli Bangladecór border guard ókkol asé. Bangladecór hókumotor torfóttu arrest goijjé itará tin zonoré. Itará zasé goillé de cómbar din. Itaráre zasé Bangladecór sorkare zasé arrest gorí félaiye, Bormar mazé bóle maramari óiye de híyanolla bóli solodde ehón Rakhine State-or mazé zibá zuddó soler ibá bordac gorí nofarí dui zon fulic ofisar ar uggúa militeri. Itará zasé tin zon Bangladec goillé goi, Bangladecór hókumote zasé itará tin zonoré arrest goijjé bóli hoiyóre riport ekkán aiccé. Eçé foila cúruttu zibá niki Tun De Ti bóli hoiyóre nam, itar boc óilde 38 bosór. Ite óilde Bormar uggúa militeri. Ar ekzonor nam óilde Sho Naing, itar boc óilde 35 bosór. Ite óilde Bormar fulic ofisar. Baade tin nombor mazé asé de hítar nam óilde Ten Zaw, hítar boc óilde 33 bosór. Ite uggúa zasé Bormar fulic, itará tin zonoré zasé Bangladecór hókumote zasé gereftar goijjé bóli hoiyóre riport aiccé. Teknaf Model Police Station Officer in Charge Muhammad Saiful Islam hoódde ibá zasé hoiyé, ibár zasé ziyán station asé, ei yíanor mazé zasé gereftar gorí mogor ligi. Ekkán zasé riport aiccé de Bangladecór border guard Bangladec zibá asé, ei itarar torfóttu baittar mazé hoódde táile BGB bóli hoó za. Ei itarar torfóttu zasé gereftar goijjé. Hás gorí e Bormar zalem militeri endilla zasé goillé de Bangladecór zennán niki Tennaf asé, Tennafor hé elakattu zennán niki Naitung fara bóli hoiyóre uggúa fara asé, e Naitung farar eriyattu goillé bóli hoiyóre riportor mazé hoiyé. Goto háliya Bangladec Bormar border side elakattu Borma hókumotor tin zon manúic Bangladecór hé saide faraiyé de eçé Tennafor héçe Bangladecór BGB-r hátor mazé dóra háiye. Fore tará tin zonoré Teknaf tánar mazé fulicor hátot tulí diyé bóli Bangladeci hóboror mazé uçí aiccé de hé mutabek zana giyé. Dóra háiye de tin zonor mazé dui zon fulic, ekzon militeri. Tará tin zon yar age Arkan raijjor mazé Mog ar militerir dormiyanor mazé lorai solil de héla. Tará tin zon Mog bagir hátor mazé lorair bondi bonil de. Tará tin zon bondi hálotottu kene kene cútki faiyóre border faraiyóre Bangladecór hé saide dai aiccé de. Mog bagiye, Mog bagir midiya ókkolor mazé beca beci lekáleki goré de ki buli hoilé, militariye háwaillane zure sure hámla gorér, nisottú ARSA-ye zure sure Mog bagire marer buli hoiyóre niusor mazé lekér. ARSA-re Bormar militariye háwaillane saport der, en óile nisottú ARSA-ye Mog bagire zure sure hámla gorí farer de en óile, tóile joldittú joldi Arkanor zobinor mazé, hás gorí hoitó sailé Arkanor uttor saide ARSA-ye théng félai fare de héndilla ekkán zaga ARSA-r kobzar tole aibó. Zodi héndilla óiye de óile eto bosór ARSA goijjé de manúic húnor monor acá furon óibo de héndilla yó asé. Yar adde Mog ar de militerir dormiyanor mazé larái soillé de héla. Militariye háwilla no hámla goijjé, nisottú hámla goijjé. Tobe cóo Mog bagilloi fárai no fariyóre Arkan raijjor 15 wán thaunore sári diyóre fisá dháka foijjé. Ehón zodi ce militariye háwilla no hámla goré de híbar sáfot loiyóre ARSA ye nisottú hámla goríyóre Arkan raijjor mazé zaga kobza gorí faijjé de en óile Arkan raijjor mazé faní ban uiththé de híyanor modotollá NUG torfóttu 200 miliyon Bormá thiañ Mog bagir hátor mazé diyé de híyan niusor mazé leikké. Yar age Arkan raijjor mazé becá-becí zor diyé de héla. Uttor Arkanor mazé becá-becí zaga ókkol dhufi giyé goi. Híinor modotollá NUG torfóttu e Mog bagire e 200 miliyon Bormá thiañ iín diyé de. Mog bagir fulic ókkol, armi ókkol aiyóre Uttor Arkanor mazé faní bondi óiye de héndilla manúic ókkolor hañsé thiañ foicá modot goijjé de héndilla fothó ókkol midiyar mazé dahá giyé. Mog bagir torfóttu modot goitté aiccé de héçe Mog bagir fulic dipartmenot, armi dipartmentor mazé Rohingyar maiyafuain dahá giyé. E maiyafuain híinore yar age Mog bagiye zor zobordostir sáte Mog bagir mazé dhukaiyé de. Zodiyo Mog bagiye yar age dabi goijjíl de Mog bagir mazé honó Rohingyar manúic nái, Rohingyar honó maiyafuain nái. Én hoi dabi goillé ahér har foujor mazé golaiyé de Rohingyar manúic híinore e Mog bagiye nize baze midiyar muúntu ainné. Arkan armir mazé Rohingyar maiyafuain ókkol golaiyé de híyanor mazé Rohingyar honó manúic razi nái. Yiántu soledde macór cúruttu becá-becí zor diyé de héla. Bangladec rifujir kemor mazé becá-becí haindá báñgiyóre 15 zon moto Rohingyar moot óiye, aró becá-becí zohóm háiye. Yar baade sámme zaiyóre aró endilla haindá báñgibar andicá asé bóli Rohingyar adikari ókkole hoiyé. Yar baade goto hailla Camp 80 Block D5 or mazé haindá báñgiyóre goto hailla dinor 4 baze haindá báñgiyóre uggwá maiyafuar moot óiye, maiyafua híbar nam óilde Hafsa Bibi. Aiyédde 26 tarík foijjonto kemfor mazé haindá báñgibar asé de híyan Rohingyar adikari ókkole elan gorí raikké. Endilla haindá báñgibar asé de endilla zagar mazé alcíyai gorí, goddari gorí táizai goi, endilla haindá báñgi otoba moot óibo, otoba zohóm háibo de hálot asé. Yóide háliya zibá niki Saifuddin Nasution zibá asé, Malaysiar Home Minister, e ibár torfóttu asé refugee-r babute ekkán hotá hoiyé. Zendilla niki Malaysiar mazé card ola yátoba card sára zeduggún manúic ókkol asé, itará refugee, endinore DPP register hoóñttu goríbo buli hoilé 1 bosóror furanti furantittu register gorá cúru goríbo buli hoiyé. Already ziín Malaysiar immigration detention center-or bútore asé, itaráre asé cúru gorí di félaiyé, 4500-ttu 5000-ttu already tará register gorí félaiyé DPP ibár mazé. Aró híbar torfóttu yián hoiyé dé, ziín niki Malaysiar mazé refugee ókkol asé, e itaráre asé 1 bosóror lasóttu lasóttu register gorá cúru goríyum, zitará niki card ola asé, card sára asé itaráre. Aró híbar torfóttu e hotáganu clear goijjé dé, giyói de bosórottú lóti cúru gorí e bosóror June foijjonto bóle Malaysiar zibá immigration department asé, ibáye asé 1,30,000 foijjonto manúic ókkol arrest goijjé. Ere bútore asé 92,000 foijjonto foreign national, yáni bidecitta. E itaráre asé tarár decór mazé bibinno immigration center ókkolottu tarár decór mazé asé foóñsai diya giyé buli hoiyé.